Kongaz küüyün yaşayannarı baktılar klisä hem yaşamak erin korucusunun yortusunu, angısı topladı nicä küülüleri, ölä dä başka erlerdän musaafirleri. Biz geldik yannışık küüdän, Kırlannardan, Kotovskaya. Ne sizä söleer büün? Bu çok ii bir gün. Yapmaa iilik, küsü tutmamaa, biri-birini prost etmää, yaşamaya sevinmää. Küü büük, çok kollektiv, детских много коллективов. Hepsicii dä gözäl. Olsun gözäl ömür bizdä. Olmasın bir dä cenk, olsun ölä uşaklar siiretmää her gün sţenadan. Bizä приятно. Zerä biz dä ne zaman sıkları küçüktük dä, bizdä bölä yoktu. Saalık hepsinä hem bir olsun da yaşamak gözäl olsun. Sizä deyni büün taa ne söleer? Söleer, ani bizim küüyün kurbanı sabaa da büük bir yortu bizä. Святая Троица korusun bizi hererdän. Ангел хранитель korusun. Klisä yortusu sabaa. Tamam. Büük dä, büük bölä, büük yortu bölä gün. Saalık olsun hepsinä. Ангел хранитель dä hepsini korusun. Святая Троица olsun всегда bizimnän. Büün bizdä pek büük insannar hepsi bakêrlar küüyünün kurbanına. Bu bizä храм села. Bakêrlar, üç ayoz var, Святая Троица. Sabaalän gideriz kliseyä, sora yapêrız imää. Bakêrız uşaklarlan, bakêrız, te geldik konţertä. Avşamdän kızçaazım выступать etti gimnastika grupasında, Христианской академии. Klisenin hem küüyün merkezindä kongazlılar için hem dä musaafirlär için kuruldu kultura programası, angısında pay aldılar erli yaratma kollektivleri hem dä adet tatlılıkları. Büün sţenaya çıkacek Pötr İvanoviç Petkoviç, İra Milkan, Olga Paçi, Olesya Jelezoglu, Mihail Paçi, bizim anılmış kollektivlerimiz, Taraf, İvan Statov öndercisi, bizim Gül, Sergey İvanov öndercisi, bizim İvanov Andrey, Altın Çeşmä, Viktor Gradinar öndercisi, çok-çok başkası da çıkıp sevindireceklär bizim küüdä yaşayannarı. Biz dä kutlêêrız bütün ürektän, dua ederiz hepsinä saalık, uygunnuk ortalıkta, bereket Allah bizä baaşlasın da kolayımız olsun işlemää, ilerletmää küüyümüzün işlerimizi. Yortulu atmosfera topladı türlü yaşlarda insannarı. Klisenin kurbanı, küüyün dä kurbanı sayılêr büün dä bu hem büük yortu gagauzlarda hem hristiannarda, sayılêr ölä, 215 yıl geeri bizim dedelär gelmişlär, konmuşlar, bu küüyü çekettirmişlär hendän. Taa ilerdän burada yaşamış başka milletlär, no gagauzlar uje gelmişlär buraya, 1811-inci yılda kurulmuş bizim küüyümüz. Hem büük, söleyämem, bizimnän büün var annaşmak, usluluk aramızda. Hem herbir yaşayan bizim küüyün küçük, büük, neylän yakıştı, bu küüyü ilerletti ileri. Da bizim küüdä yollar da yapılêr, düzüler uşak başçaları da, okullar da, hepsicii. Hem büük problemamız da bir, ani bizdä uje dvoya taa az, ne kadar ölä, birazı da giderlär başka erdä kazançlar taa iştä, başka devletlerä giderlär. Bizdä insan iisilä, bu hem büük güç büünkü günä. Söleyim, ani bölä gidärsä dä, geçecek bir parça vakıtta pek zor olacek bizä. Usluluk, uygunnuk, annaşmak, saalık hepsindä olsun da herbir ayledä, herbir evdä. Büün bizim küü büük yortu kutlêêr kendi ayoz gününü. Bu pek önemli bizä. Kutlêêrım hepsi bizim yaşayannarı. Dileerim onnara çok-çok saalık, bereket, uzun ömür, saalıktan, sevinmeliktän hiç kurtulmasınnar, herzaman olsun мирное небо у нас над головой da sayın bizim küü gitsin ileri. Hem dä самое главное uşak, taa çok uşak olsun da işlesin hepsi bizim okullar, işlesin bizim uşak başçalarını da işlär gitsin ileri. 215 yıl geeri Kongaz küüyü Ayozlu Troiţa klisesindä çekettilär geçirilmää ilk dualar. Polina Barbova, Grigoriy Stavilov, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.